dit haride. Tá sé tchéniu. Chocolate. Is mylom chocolate. An mylet chocolate? Ní mylom chocolate. Winner. Winner. Is fearr chocolate. Dorcha. Is fearr chocolate dorcha na chocolate winner. Sílim go bhfuil ochtó a cúig faoin gcéad chocolate an chuid is fearr. Tá níos lú na ochtó cúig faoin gcéad ró-mhilis. Tá níos mó na ochtó cúig faoin gcéad ró-searbh. Is liom oscail. Oscail. Is liom boladh ó nó boladh an caife ach ní ólaim é. Is fearr te glas. Is cuma mas matcha, sencha, genmaicha, no hojicha é. Is liom gach te glas siapónach. Is fearr te siapónach na te sínach. Is liom móthaigh gan bhainne. Gan siúcra. Bhuiil siúcra. Ní liom te le bhainne agus siúcra. An mylet te le bhainne agus siúcra? Cén bia is mylet a icha? Is liom céis nó cóis? Céis parmigiano, céis iadalach. Is liom go háirithe céis parmigiano. Is liom céis halloumi gréagach. Phríocham halloumi agus icham é le seacláid. Uaireanta is liom céis góir nó cóis gabhar. Céis góir, cóis gabhar. Tá roinnt céis góir go deas ach ní bhíonn céis góir eile. Is liom céis góir le cuireadh pibar. Cad eile is mylet a icha? Is liom ciste, banana, bala? Ó am go chéile icham bradan. Is fearr bradan nach ó éireann é. Is fearr bradan ó Alaska. Ní icham mór an feol. Ach uaireanta isi mé beagán, chicken, roaster, nó turkey. Tá sé blasta. An mylet feol a icha? Cé acu is fearr leat? Torthaí, glasrí, feol, cróna, nó grain. Is liom arwa?
liom ach tá sé deacair é a as an seo. As, os, is. Caithfí mé sráidí agus cucumber a is I deach gline. An bhesan tú nó bhasan tú torthaí nó glasrí arbaí. An mailet torthaí nó glasrí. Cad na torthaí is fearr leat. Is liom, fríochan, ulla, ul, ulla, a hain, a dó, a trí, a ceithir. Ceithir ul, ulla. Agus, is liom ulla, agus, is liom pomegranate. Cad na glasrí is fearr leat. Is liom ológa, trátí trumathe, asparagus, roasta, agus spinóiste. Ní liom poinerí. Is fearr liom spinóiste na cabóiste. An fearr leat spinóiste na cabóiste. An íchan tú spinóiste na cabóiste. Well, sin é slán